A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mv douc hnoi mbuo hoqc taux Yaakopv nyei hmuangv doic. Ninh maaih auv-jueiv, ninh nyei fu'jueiv yaac gunv zoux gunv camv. Mv baac ih hnoi mbuo aengx oix hoqc borqv jienv mingh orqc, gorngv taux mangc gaax maaih haaix nyungc sic cuotv daaih orqc, ninh nyei dorc caux ninh nyei nziex, fai Yaakopv nyei naaiv deix i dauh auv. Aav dangh jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv, dimv jienv mbietc dorn fai dimv deix mbietc dorn. Se gorngv haaix nyungc yaac baac mbuo ngorc jiex ndaangc fai jaang nqaatv jiex ndaangc nor, mbuo gorngv duqv diqv dien daaih dimv jienv mbietc dorn. Ngorc gorngv fiungc aqv, mv maaih daaih bun mbuo nyanc, mv baac mbuo longc diqv dien, duqv diqv dien daaih dimv jienv mbietc, bun mbuo hiuv diqv dien mueiz wuov nyungc aqv. Mbuo gorngv taux naaiv se benx mbuo Mienh nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Lungh ndiev nyei sic corc daaih hnangv naaiv. Laauc Yaangh Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^han, Meih zuqc fienx-fienx mingh taux siec norm jiu-baang. Yesu mbiauz jiex buo naamh jienv siec norm hleix. Doqc naaiv buonc sou mienh maaih orn-lorqc, muangx haiz Singx Lingh hnangv haaix mbuo zuangx jiu-baang. Tin-Hungh naanc jienv daaih caux yiemc gen forv-zeih. Ninh koi nqoi gaengh maiv maaih haaix dauh haih guoqv. Lungh ndiev hungh jaa yietc zungv juangc jienv, caangh laangh mborqv hingv COVID-19 buonc baengc, faanh lunx ziouc dingc daaih daaih ziex cin ziex waanc. Mienh maanc mbaeqc fingx mingh gorngv baamh gen ndau-beih. Tin-Hungh sou jienv tin-dorngh mangc buatc, ndie-sai gapv qaqv caux coronavirus, doix-dekc mborqv jaax weic maaih bun mienh guangc maengc. Baengc torngv jiex liuz, tov Ziouv zuonx goux zuangx mienh. Lungh ndiev hungh jaa yietc zungv juangc jienv, caangh laangh mborqv hingv COVID-19 buonc baengc, faanh lunx ziouc dingc daaih daaih ziex cin ziex waanc. Mienh maanc mbaeqc fingx mingh gorngv baamh gen ndau-beih. Tin-Hungh sou jienv tin-dorngh mangc buatc, ndie-sai gapv qaqv caux coronavirus, doix-dekc mborqv jaax weic maaih bun mienh guangc maengc. Baengc torngv jiex liuz, tov Ziouv zuonx goux zuangx mienh. Baengh torngv jiex liuz, tov Ziouv nzuonx goux zuangx mienh. Baengh torngv jiex liuz, tov Ziouv nzuonx goux zuangx mienh. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Le^aa se benx auv-hlo mv baac ninh nyei nqox maiv hnamv, weic zuqc jiez gorn ninh daaih hnamv nziex wuov dauh. Mv baac hlo mv dauh aqv, ninh diex ganh zorqv daaih bun ndaangc. Ninh ziouc ziang naaic zuqc longc i dauh auv. Liuz dongh ninh nyei dorc cuotv gaengh nyei ziangh hoc, ninh nyei die yaac bun jienv nouh beiz gan jienv ninh daaih, dongh waac goux ninh nyei nouh beiz. Ninh nyei nziex Laa^sen wuov dauh yaac fih hnangv nyei daaih nyei ziangh hoc, ninh yaac dorh jienv ninh nyei bou nouh beiz gan jienv daaih. Ih zanc Le^aa ninh yungz duqv biei dauh dorn daaih, liuz ninh ziouc dingh mi'aqv, mv yungz aqv, yaac mv haih maaih aqv. Liuz Ging-Sou gorngv taux Laa^sen hiuv duqv gorngv ninh ganh maiv haih maaih gu'nguaaz bun Yaakopv, ninh ziouc mueic jieqv ninh nyei dorc. Ninh ziouc gorngv mbuox Yaakopv, Meih bun yie duqv fu'jueiv maah! Maiv zeiz aqv, yie daic aqv. Mbuo m'sieqv dorn da'faanh, mbuo maiv haih maaih gu'nguaaz za'gengh benx yietc nyungc dongh waac nyaiv nyei sic, yaac gengh haiz kouv yaac haiz nzauh. Haih ginv duqv nor mbuo dauh dauh oix maaih gu'nguaaz, mv baac se gorngv maiv haih maaih nor za'gengh nzauh kouv. Weic naaiv Laa^sen za'gengh nzauh yaac mueic jieqv ninh dorc, weic zuqc ninh dorc duqv biei dauh dorn mi'aqv, mv baac ninh yietc dauh yaac mv haih maaih. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Yaakopv, Yaakopv yaac qiex jiez haic Laa^sen yaac gorngv mbuox ninh, Yie maiv zeiz Tin-Hungh niaa. Tin-Hungh ganh bun meih maiv haih maaih gu'nguaaz. Bun cing gorngv mv gunv ninh nyei sic la'nyauv nyei mv baac dongh maaih nyungc Yaakopv hiuv se Tin-Hungh se bun mienh maaih fai mv maaih se yiem Tin-Hungh, mv zeiz ninh ganh. Da'faanh ninh dorc haih maaih, Laa^sen mv maaih naaic bun cing gorngv Laa^sen ganh biqv, mv zeiz Yaakopv biqv mi'aqv. Weic naaiv ninh mv haih mingh guaix ninh nqox gorngv, Meih bun yie maaih gu'nguaaz maah! Mv zeiz nor yie daic aqv. Yaakopv ninh hiuv duqv gorngv gu'nguaaz mv zeiz yiem ninh aqv, yiem Tin-Hungh ganh, weic zuqc Le^aa haih maaih nyei, Laa^sen mv haih maaih hnangv. Ninh gorngv, Yie mv zeiz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo buangh nyei sic ziex nzunc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv deix sic naaiv mv zeiz baamh mienh zoux daaih, benx Tin-Hungh ganh bun daaih. Fu'jueiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv, benx Tin-Hungh nyei en daaih taux mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix dauh maaih, naaiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Haaix dauh Tin-Hungh mv bun maaih, yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc maaih mv maaih se puix mbuo zoux nyei gong, puix mbuo nyei maengc, puix mbuo nyei yiem laamz. Se gorngv maaih yaauc, Tin-Hungh bun mbuo maaih. Se gorngv mv maaih gauh longx, Tin-Hungh yaac bun mbuo mv maaih. Naaiv mbuo yaac zuqc a'hneiv, yaac zuqc buangv hnyouv. Laa^sen noic mv duqv ninh dorc weic zuqc ninh dorc haih yungz gu'nguaaz bun ninh nyei nqox. Ninh nzauh heix aav dangh ninh nqox a'hneiv ninh dorc, maiv a'hneiv ninh. Ninh ganh yaac haiz hnyouv mun qiex jiez weic zuqc ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Ninh ziouc gorngv mbuox ninh nyei nouh beiz, ninh nyei nouh beiz heuc Mbin^haa. Ninh gorngv mbuox ninh nqox gorngv, Yie mv haih maaih, mv benx nyungc. Hnangv naaic yie zorqv yie nyei nouh beiz Mbin^haa bun meih zoux auv. Meih longc ninh zoux auv liuz aeqv, ninh duqv daaih nyei gu'nguaaz buonc aeqv, funx benx yie nyei buonc. Hnangv haaix dauh mbuo jangx duqv nyei fai? Aeqv, hnangv wuov Yaakopv nyei gux Saalaa zeiz nyei saah? Zinh ndaangc Tin-Hungh laengz waac mbuox Apc^laa^ham gorngv, Meih ganh oix maaih meih nyei cien fu'jueiv liuz, yie yaac oix ceix fuqv meih nyei zeiv-fun zeiv-faqv hiaangx jienv mingh buangv lungh ndiev hnangv yiem gu'nguaaic lungh nyei hleix, yaac hnangv yiem ga'ndiev koiv-hlen nyei seix-ziou nor. Ih zanc Laa^sen yaac daaih dongh mv joux waac gorngv hnangv Saalaa nor. Saalaa wuov ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Tin-Hungh hnangv naaic laengz liuz gorngv bun ninh maaih zeiv-fun zeiv-faqv buangv lungh ndiev nzengc, mv baac ninh maiv haih maaih saeng-yungz. Ninh hnangv daaih nor zoux, ninh ziouc zorqv ninh nyei nouh beiz Haagaa mingh bun Apc^laa^ham zoux auv. Liuz da'faanh Haagaa maaih nyei gu'nguaaz buonc, ninh ziouc funx gorngv benx ninh nyei gu'nguaaz buonc. Ninh nyei nqox yaac muangx ninh nyei waac, nqa'haav Haagaa za'gengh duqv gu'nguaaz, yungz duqv dauh dorn heuc I^saa^maa^en. Jangx duqv nyei fai? Ih zanc Laa^sen yaac longc naaiv nyungc za'eix hnangv Yaakopv nyei gux nor. Ninh gorngv, Yie zorqv Mbin^haa bun meih zoux auv, caux liuz meih liuz nor maaih nyei gu'nguaaz buonc funx benx yie nyei buonc. Ninh ziouc zorqv Mbin^haa daaih bun ninh nqox longc zoux auv. Liuz nqa'haav Mbin^haa za'gengh maaih jienv gu'nguaaz, ziouc yungz duqv dauh dorn bun Yaakopv. Laa^sen ziouc a'hneiv gorngv, ninh ziouc gorngv, Tin-Hungh siemv liuz dingc bun yie, yaac haiz yie jouh nyei waac ziouc bun dauh dorn yie. Laa^sen ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Ndaan, benx ninh nyei nouh beiz nyei daauh dauh dorn, da'yietv dorn, dorn la'gauv heuc Ndaan. Laa^sen nyei nouh beiz orqc, Mbin^haa ziouc aengx maaih da'nyeic dauh dorn bun Yaakopv. Laa^sen gorngv, Yie caux yie nyei dorc nzaeng domh jaax, yaac nzaeng duqv hingh ninh. Ninh ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Napv^taa^li. Laa^sen nyei i dauh gu'nguaaz se yiem ninh nyei nouh beiz cuotv daaih, yiem Mbin^haa cuotv daaih. Le^aa yaac hnyouv mv nqaai aqv. Ninh buatc gorngv ninh ganh haih maaih gu'nguaaz. Ninh buatc ninh nziex zorqv ninh nyei nouh beiz bun ninh nqox longc liuz aengx haih duqv gu'nguaaz. Mv nzunc Le^aa ziouc hnangv ninh nziex nor zoux aqv. O, yie mv haih maaih niaa. Hnangv naaic yie mv baac maaih nouh-beiz nyei. Yie zorqv nyei nouh-beiz bun nyei nqox longc zoux auv liuz, aengx bun ninh yungz gu'nguaaz gauh yaauc. Le^aa ziouc aengx bun ninh nyei nouh-beiz heuc Sin^baa Yaakopv longc zoux auv. Sin^baa za'gengh aengx yungz gu'nguaaz. Sin^baa yungz gu'nguaaz bun Yaakopv. Le^aa gorngv, Yie nyei maengc za'gengh longx haic. Ninh ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Gaatc. Naaiv se Le^aa nyei nouh-beiz duqv nyei gu'nguaaz buonc. Le^aa nyei nouh-beiz aengx maaih dauh gu'nguaaz benx da'nyeic wuov dauh dorn. Le^aa gorngv, Yie njien-youh haic aqv. Zuangx sieqv dorn yaac oix gorngv yie njien-youh haic. Ninh ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Aa^se. Naaiv se Le^aa nyei nouh-beiz duqv daaih nyei gu'nguaaz buonc i dauh dorn. Liuz nqa'haav zoux mingh zoux daaih, yiem yiem Le^aa ganh aengx maaih dauh gu'nguaaz. Le^aa duqv naaiv dauh gu'nguaaz ninh gorngv, Tin-Hungh dau Le^aa jouh nyei waac, Le^aa aengx maaih jienv sin yungz duqv da'hmz dauh dorn bun Yaakopv. Le^aa gorngv, Weic zuqc yie bun yie nyei nouh-beiz yie nyei nqox longc, Tin-Hungh bun zingh nyeic yie. Ninh ziouc tengx ninh nyei wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc I^saa^kaa. Zinh ndaangc ninh yungz duqv biei dauh dorn, dingh yietc douc mv maaih. Ih zanc ninh aengx yungz duqv da'hmz wuov dauh dorn heuc I^saa^kaa. Yungz liuz, Le^aa aengx maaih jienv sin, aengx yungz duqv da'luoqc wuov dauh dorn bun Yaakopv. Le^aa gorngv, Tin-Hungh longx haic nyei zingh nyeic ih zanc taux yie daaih. Yie nyei nqox ndongc haaix zungv oix taaih yie weic zuqc yie yungz duqv juqv dauh dorn bun ninh. Ninh ziouc tengx ninh nyei dorn cuotv mbuox heuc Se^mbu^lun. Naaiv se benx Le^aa nyei da'luoqc wuov dauh dorn. Liuz nqa'haav Le^aa aengx yungz duqv dauh sieqv cuotv mbuox heuc Ndinaa. Dongh naaiv, Le^aa yungz duqv juqv dauh, ninh nyei nouh-beiz yungz duqv i dauh, siec hietc dauh. Aav dangh aengx maaih wuov Laasen nyei nouh-beiz aengx yungz duqv i dauh, nduoh 10 dauh zeiz nyei saah. Nzunc Yaakopv maaih fu'jueiv camv gormx fingx buangv biauv nzengc, sieqv yaac maaih, dorn yaac maaih. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, zoux gau Tin-Hungh jangx taux Laasen. Zinh ndaangc dongh Laasen oix maaih nyei ziangh hoc, ninh oix nzaeng hingh nyei ziangh hoc, ninh mueic jieqv ninh nyei dorc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv zoux haaix nyungc. Mv baac ih zanc norm ziangh hoc, Ging-Sou gorngv taux zoux gau nziex bun cing lauh aqv. Wuov deix nyei fu'jueiv zungv hlo aqv. Zoux gau Tin-Hungh jangx taux Laasen, aengx dau ninh jouh nyei waac bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Buatc nyei fai? Maaih gu'nguaaz mv maaih gu'nguaaz se yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ziouc haih duqv daaih. Se gorngv Tin-Hungh mv bun, meih ndongc haaix ceuv, meih ndongc haaix ngaengc yaac baac mv haih maaih. Tin-Hungh jangx taux Laasen, dau ninh jouh nyei waac bun cing gorngv, dongh ninh mv haih maaih nyei ziangh hoc ninh yaac mv dingh liouh nyei jouh Tin-Hungh, zanc-zanc tov Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh ziouc bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Ninh ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn daaih. Tin-Hungh bun naaiv dauh dorn yie, ninh ziouc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yosepv. Ninh gorngv, Tin-Hungh tengx yie buang hmien, Tin-Hungh tengx yie zaangv mengh, yie ziouc maiv zuqc diev nyaiv. M'sieqv dorn mbuo hiuv nyei oc, yie haaix zanc yaac gorngv, da'faanh mbuo maiv haih maaih gu'nguaaz mbuo za'gengh nyaiv nyei oc, loz-hnoi mienh. Ih jaax mienh nor mv benx haaix nyungc. Zinh ndaangc nyei mienh za'gengh jienv haic maaih gu'nguaaz nyei jauv. Ninh tengx ninh dorn, dorn la'gauv, dorn hlo cuotv mbuox heuc Yosepv. Dongh naaiv Tin-Hungh jangx taux ninh yaac bun ninh maaih. Laasen duqv liuz Yosepv nqa'haav, Yaakopv gorngv mbuox ninh nyei ong-daa Laa^mbaan, Tov bun yie nzuonx nyei buonv-deic dorngx aqv oc. Die hiuv duqv yie daaih tengx meih zoux gong bietv yie nyei auv-jueiv mi'aqv. Tov bun yie dorh jienv ninh mbuo nzuonx aqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih maanc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangv weic maanc mienh, zoux baac mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baac baac zoux doz bun ninh, baac mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maaih zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baac mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Ninh zoux doz ninh gengh maiv korv-lienh. Diex kouv maaih zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux doqc ninh gengh maiv korv-lienh, bieqc kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh gen bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh oix tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux Laasen duqv liuz Yosepv nqa'haav, Yaakopv gorngv mbuox ninh nyei ong-daa Laa^mbaan, Tov bun yie nzuonx nyei buonv-deic dorngx aqv oc. Mv baac Laa^mbaan gorngv, Se gorngv meih buangv hnyouv nor, tov meih aengx caux yie yiem. Weic zuqc ninh buatc gorngv Tin-Hungh caux Yaakopv yiem. Weic naaiv Yaakopv yiem nyei ziangh hoc ninh zoux nyei gong nyungc-nyungc zungv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Meih nyei gong-zinh oix longc mbu'ziex meih gunv gorngv maah! Liuz aeqv, yie ziouc bun meih aqv. Mv baac Yaakopv dau ninh ong-daa, Die hiuv duqv yie zoux gong ndongc naaiv longx, yaac hiuv duqv yie se yungz saeng-kuv ndongc haaix camv nyei mienh. Meih maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc, die maaih nyei deix baav hnangv, ih zanc maaih camv haic aqv. Yie zoux taux haaix zanc fai yie zoux haaix nyungc yaac baac, Ziouv ziouc ceix fuqv bun. Mv baac taux ih zanc yie cingx duqv liepc yie ganh nyei jaa-dingh. Ninh oix cuotv mingh, oix liepc ninh ganh nyei jaa-dingh, oix maaih ninh ganh nyei biauv, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic. Taux ziangh hoc ninh oix nzuonx, mv baac ninh ong-daa mv gaengh oix bun ninh nzuonx, oix bun ninh yiem njiec, weic zuqc buatc taux gorngv Ziouv za'gengh ceix fuqv bun ninh. Mv baac ih zanc Yaakopv qaqv ciouv gorngv, Tov bun yie mingh aqv. Zinh ndaangc meih kuv jaang yungz saeng-kuv nyei ziangh hoc ndongc haaix lauh, saeng-kuv maaih mbu'ziex camv meih hiuv nyei. Ih zanc yie caux meih yiem, saeng-kuv ndongc haaix nyei hiaangx, Ziouv ceix fuqv bun yie, yaac ceix fuqv bun meih weic zuqc yie tengx meih zoux gong. Laa^mbaan yaac buatc jienv gorngv za'gengh zien zeiz nyei. Liuz Laa^mbaan naaic gaax Yaakopv, Yie oix zuqc bun haaix nyungc meih? Liuz Yaakopv gorngv taux, Die mv zuqc bun haaix nyungc yie lorqc. Yie tengx meih goux jienv meih ba'gi yungh caux meih nyei yungh guanh. Ih hnoi yie oix mingh dimv mangc gaax. Se gorngv ba'gi yungh guanh dongh waac maaih diemv cou fai diemv muonc wuov deix, caux ba'gi yungh dorn-jieqv, caux dauh dauh yungh maaih diemv cou fai diemv muonc nyei, longc zoux yie nyei gong-zinh. Hnangv naaiv nor, nqa'haav hingv yie zoux nyei hnyouv zaqc fai maiv zaqc, die ziouc hiuv nyei. Ninh ziouc mbuox liuz ninh ong-daa, ninh ziouc mingh hnangv nor. Ba'gi yungh fai yungh dongh waac maaih jienv dorn nyei ziangh hoc, ninh mingh gaatv ndiangx, mingh gaeqv ndiangx daaih, zoux laatc laatc jienv liuz aeqv, gaatv benx yietc ganh yietc ganh wuov baeqc nyei bun deix yungh caux ba'gi yungh dorn mangc jienv. Liuz aqv, nqa'haav mv deix yietc zungv yungh caux ba'gi yungh dorn njiec dorn daaih nyei ziangh hoc, haaix dauh benx fai haaix dauh maaih diemv cou diemv muonc mv deix benx ninh nyei buonc, dongh mv maaih wuov deix benx ninh ong-daa nyei buonc. Naaiv se benx Yaakopv dongh waac ninh ganh maaih naaiv nyungc cong-mengh nyei jauv hnangv nor zoux. Ninh zoux daaih weic benx nyei se gauh camv gauh henv, dongh haaix dauh henv nyei haih biu duqv jiex, dongh wuov ninh laatc ziangx wuov deix ndiangx-dorn, dongh wuov aengx maaih benx nyei dorngx liuz aeqv, dongh deix ziouc benx ninh nyei buonc. Mv baac mv henv wuov deix benx ninh nyei ong-daa nyei buonc. Yaakopv gunv zoux gunv butv zoih, maaih yungh, maaih ba'gi yungh, maaih nouh gauv nouh beiz, maaih lorh torh, maaih lorh, nyungc-nyungc zungv maaih camv. Mienh muoz-doic aac, ninh cuotv daaih nyei ziangh hoc mv maaih yietc nyungc ga'naaiv. Ninh ganh hnangv nor biaux jienv mingh, biaux ninh gorx, biaux maengc hnangv. Ninh mingh caux ninh nyei domh nauz yiem douc, yiem wuov zoux laangh, yiem wuov longc auv, yiem naaic ninh yaac duqv fu'jueiv camv. Ih zanc taux ziangh hoc ninh oix caeqv ninh ganh nyei jaa cuotv daaih, ninh oix nzuonx aqv. Mv baac ninh domh nauz mv oix bun ninh nzuonx, weic zuqc Yaakopv yiem jienv. Yaakopv zoux nyei gong zoux taux haaix, Tin-Hungh ceix fuqv taux wuov. Ninh buatc taux naaiv ninh siev mv duqv bun Yaakopv nzuonx. Mv baac Yaakopv gorngv, taux ziangh hoc yie ganh oix zuqc dangc yie nyei jaa, yie nyei jaa-dingh jaa-ndiev yie ganh oix zuqc maaih nyei dorngx, maaih nyei buonc, mv zeiz hnangv nor yietc liuz yiem jienv mingh. Mv baac maaih yietc nyungc ninh zoux nyei se, ninh oix ginv cuotv saeng-kuv dongh henv nyei, mangc daaih douc buonv yaac longx nyei wuov deix wuov, zorqv cuotv daaih benx ninh nyei buonc. Ih zanc taux ziangh hoc, Ging-Sou gorngv Yaakopv za'gengh butv zoih, gunv zoux gunv butv zoih, maaih saeng-kuv buangv nzengc, maaih nouh gauv nouh beiz buangv nzengc. Fu'jueiv yaac buangv biauv aqv norm hoc naaiv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh caux yiem nyei mienh, ninh maaih duqv fuqv, ninh yaac maaih dorngx la'nyauv nyei. Mangc gaax ninh hmuangv doic, mangc gaax ninh auv-jueiv za'gengh la'nyauv haic. Meih mueic jieqv yie, yie yaac mueic jieqv meih. Meih caangv naaiv, yie caangv wuov. Ninh naaiv mangc jienv gong zoux, mv baac ninh nyei auv-jueiv mv baac maaih waac camv nyei. Mv baac naaiv se funx benx faix-fiuv sic. Ziouv tengx jienv ninh mbuo jiex duqv nyungc-nyungc nyei mingh. Ziouv muangx haiz ninh nyei auv nyei daux gaux waac. Ziouv yaac mv la'kuqv dongh ninh caux Yaakopv laengz nyei ngaengc waac. Ninh zoux haaix nyungc gong yaac baac, Ziouv ceix fuqv bun ninh. Ih zanc ninh maaih nyungc-nyungc nzoih, nyungc-nyungc gaux, benx yietc dauh domh butv-zoih mienh mi'aqv. Ziouv oix hnangv haaix nor aengx dorh jienv ninh nyei maengc mingh. Dongh zinh ndaangc Ziouv laengz ziangx bun Apc^laa^ham nyei wuov deix, Ziouv za'gengh bun linh njiec taux I^sakc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, meih nyei die Apc^laa^ham daic mi'aqv. Liuz aeqv, Ziouv aengx ceix fuqv ninh nyei dorn I^sakc. Ih zanc I^sakc gox haic aqv. Ninh buang waac bun ninh dauh dorn-faix. Ninh dauh dorn-faix biaux jienv daaih mingh yiem ganh norm dorngx, biaux nzuonx ninh nyei loz-deic-bung daaih, mingh caux ninh domh nauz mbuo yiem. Yiem naaiv jiez gorn yietc nyungc yaac mv maaih. Mv baac ih zanc ninh nyungc-nyungc maaih nzoih aqv. Ninh oix nzuonx biauv lorz ninh domh mienh, nzuonx biauv lorz ninh nyei gorx. Ninh ganh oix dangc ninh ganh nyei jaa. Mbuo mienh naaic, mbuo maaih liuz jaa nor, za'gengh zien mbuo horpc zuqc caeqv cuotv mingh yiem mbuo ganh nyei dorngx. Longx ciouv maaih norm mbuo ganh nyei liuh, mbuo ganh nyei biauv. Mbiauv diqv dien nqaang yaac mbuo ganh nyei biauv. Mbuo ganh yiem dangc duqv mbuo ziex benx mbuo nyei. Mv baac nzengc-nzengc camv, domh mienh maiv kangv bungx. Ih zanc naaiv Laa^mbaan yaac mv oix bungx Yaakopv mingh, weic zuqc ninh duqv dauh laangh daaih za'gengh duqv qaqv, zoux gong longx, zoux gong henv. Laaix Yaakopv ninh nyei saeng-kuv za'gengh hiaangx. Ih zanc ninh nyei nyungc-nyungc maaih nzoih. Weic naaiv ninh daaih siev mv duqv bungx Yaakopv mingh. Mv baac se gorngv taux ziangh hoc Ziouv oix bun Yaakopv nzuonx, Ziouv ganh maaih ninh nyei za'eix. Mv deix fuqv yietc kang linh jiex yietc kang, naaiv se yiem sienx fim daaih, yiem muangx waac daaih. Yiem jiez gorn ninh nyei ong, Apc^laa^ham, muangx waac, Ziouv heuc gorngv, meih oix zuqc cuotv daaih, ninh ziouc cuotv daaih. Mingh haaix yaac mv hiuv, mv baac ninh gan jienv mingh. Ziouv heuc ninh mingh haaix, ninh za'gengh mingh haaix. Cuotv daaih mingh taux haaix corng ndopv-liuh, yiem douc oix zuqc suiv, zuqc aengx caeqv ndopv-liuh daaih aengx yangh jienv jauv mingh. Ninh yaac mingh nyei. Mingh taux ninh nyei seix muotv, taux ninh nyei dorn, I^sakc, nyei seix yaac fih hnangv. Ziouv aengx gorngv, yie oix ceix fuqv bun meih. Ziouv yaac za'gengh ceix fuqv bun I^sakc. Yiem Apc^laa^ham nyei ziangh hoc maaih nduqc dauh dorn-ndoqc. Ziouv gorngv oix bun ninh fu'jueiv fun-faqv buangv lungh ndiev, mv baac maaih nduqc dauh dorn hnangv. Taux I^sakc nyei seix zeiv, Ziouv yaac gorngv oix ceix fuqv bun ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv buangv naaiv lungh ndiev nzengc. Lungh ndiev mienh yaac oix laaix meih nyei fun-faqv duqv fuqv. Mv baac I^sakc yaac maaih naaiv nduqc doix dorn, sung gu'nguaaz oc, sung dorn. Ih zanc naaiv muangx waac wuov dauh se dorn-faix wuov dauh. Dongh wuov dauh oix duqv Ziouv nyei fuqv, dongh wuov dauh laengz zoux dongh waac zoux haaix nyungc yaac duqv nyei weic haih duqv nanv jienv Ziouv laengz wuov deix waac. Ziouv laengz wuov deix waac za'gengh jaaix. Ninh buatc gorngv naaiv za'gengh faaux duqv ninh zoux zic zinh haic nyei ga'naaiv, ninh cingx daaih laengz zoux, yaac laengz muangx ninh maa nyei waac. Ninh maa njaaux haaix nyungc heuc ninh zoux haaix nyungc ninh zoux wuov nyungc. Ih zanc taux ziangh hoc ninh daaih taux caux ninh nyei domh nauz yiem jienv, ninh yaac za'gengh hiuv duqv ziex nyungc. Ninh buangh nyei sic ninh ndaamv-jauv buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh daaih caux ninh gorngv waac, caux ninh laengz ngaengc waac. Liuz Yaakopv ganh yaac aengx caux Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Mangc gaax ih zanc Tin-Hungh ei ninh waac zoux, mv daan gorngv bun ninh maaih lui-houx zuqv, maaih nyanc maaih hopv, mv baac ih zanc naaiv saeng-kuv yaac maaih nzoih, zinh zoih yaac maaih nzoih, nyungc-nyungc zungv mv kuei zuqc ninh yaac aax. Naaiv se muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo maaih hnyouv za'gengh muangx, maaih hnyouv za'gengh ei jienv zoux. Mv baac yiem mv deix hnyangx-daauh gu'nyuoz ninh mv baac zuqc zoux gong kouv, ninh mv baac buangh ziex nyungc sic. Ninh ong-daa pienx ninh, ninh yaac diev jienv weic zuqc ninh hnamv haic ninh nyei auv. Ih zanc fu'jueiv duqv daaih, ga'naaiv duqv daaih, saeng-kuv yaac duqv daaih camv. Ninh oix mingh aqv. Mv baac mbuo mangc gaax Tin-Hungh aengx hnangv haaix nor dorh ninh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maaih Ziouv nyei waac laengz nyei waac camv nyei. Ziouv laengz ziex nyungc waac bun mbuo, mv baac meih za'gengh nanv jienv nyei fai? Fai mbuo ndaamv-jauv buangh zuqc haaix nyungc kouv deix, mbuo haiz maiv noic, oix bungx guangc, haiz maiv haih sienx, maiv haih nanv nor fai? Mbuo m'sieqv dorn mienh, mbuo mv haih zoux gong hnangv m'jangc dorn zeiz nyei saah? Yaakopv ninh yungz saeng-kuv lo haaix mingh liangx mingh ndeic. Ninh nyei auv naaic mangc daaih, yiem biauv mangc gu'nguaaz, zouv deix baav lai-hnaangx. Mv baac ninh mbuo yietc zungv zungv maaih yietc nyungc se ninh mbuo zungv kaux Tin-Hungh. Haaix dauh buangh nyei sic ninh mbuo yaac jouh Tin-Hungh. Haaix dauh maaih haaix nyungc you nzauh yaac gorngv mbuox Ziouv. Ziouv za'gengh muangx haiz, Ziouv yaac jangx taux ninh mbuo. Le^aa maaih gu'nguaaz yaac Tin-Hungh bun ninh maaih, weic zuqc Tin-Hungh buatc gorngv, se gorngv ninh nyei nqox maiv hnamv ninh nyei dauh Le^aa, Le^aa aengx mv maaih fu'jueiv nor, ninh gauh maiv lamh hnamv dorngx. Mv gunv longx ciouv yaac baac, se gorngv nqox mv hnamv, mv baac mbuo maaih fu'jueiv nor, corc se aengx haiz maaih lamh hnamv deix, corc se aengx haiz maaih lamh kaux dorngx deix orqc. Tin-Hungh se zoux baengh fim wuov dauh Ziouv. Laaix se naaiv ninh nqox hnamv nyei, mv gunv mv maaih gu'nguaaz mv baac ninh nqox daaih hnamv nyei. Hnangv nor, maaih fu'jueiv nyei jauv se yiem Tin-Hungh bun, mv zeiz yiem mbuo mienh oix longc fai maiv oix longc. Laasen se benx yietc dauh ndau waac ninh nyei nqox hnamv haic nyei mienh, mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih fu'jueiv nqa'haav laai jiex wuov dauh. Wuov deix nyei fu'jueiv yungz nzengc zungv hlo aqv, nqa'haav ninh se daaih maaih. Ninh nyei nouh yaac maaih nzengc. Ninh ganh zungv haaix jangx haih maaih mv baac nqa'haav laai Ging-Sou gorngv, zoux gau bun cing gorngv zengv lauh haic aqv. Jiex daaih mbu'ziex hnyangx mbuo mv hiuv, mv baac se lauh aqv. Tin-Hungh ziouc jangx taux ninh. Tin-Hungh jangx taux Laasen jouh nyei waac. Mbuo jangx taux maaih dauh m'sieqv dorn yiem Ging-Sou, ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ninh ndorm-ndorm muonz-muonz nyiemv jienv jouh Tin-Hungh. Hnyangx-dong ninh mbuo mingh wuov jiex zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mienh zueiz jienv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc ninh mv nyanc hnaangx. Ninh mingh gueix jienv zueiz jienv wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem wuov jouh Ziouv. Ninh jouh nyei ziangh hoc, sai mienh zungv gaav laaic zoux gorngv ninh diuv nquin daaih la'guaih gorngv waac mv nzang mv bei. Mv baac mv dauh m'sieqv dorn ninh za'gengh longc qaqv nyei jouh taux Tin-Hungh dau ninh daux gaux waac. Nqa'haav Tin-Hungh za'gengh bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Nqa'haav ninh nyei gu'nguaaz fai ninh dauh dorn za'gengh benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh oix duqv gu'nguaaz se weic oix bun zoux Ziouv nyei gong, mv zeiz tov daaih weic zaangv ninh ganh nyei mengh. Ninh tov Tin-Hungh bun ninh maaih, weic ninh oix dorh daaih fungx bun Tin-Hungh. Nqa'haav ninh gengh zorqv ninh dauh dorn fungx bun Ziouv. Naaiv dauh dorn faix nyei yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fu-sux Ziouv, taux ninh gox nzengc. Naaiv se Saa^mu^en oc. Saa^mu^en nyei maa se benx yietc dauh m'sieqv dorn maiv haih maaih gu'nguaaz. Laaix ninh mv haih maaih gu'nguaaz daaih, ninh nyei hoc jeiz oc, ninh nyei auv dorn wuov dauh yaac zanc-zanc gorngv waac sax-yaev ninh, gorngv doqc ninh. Weic naaiv ninh maiv lamh kaux dorngx. Ninh yaac mv mingh guaix ninh nqox, mv baac ninh mingh bangc Tin-Hungh, ninh kaux Tin-Hungh. Nqa'haav Tin-Hungh za'gengh muangx haiz ninh daux gaux nyei waac. M'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn nyei nzauh. M'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn nyei nyauv. M'jangc dorn maaih m'jangc dorn nyei nzauh. M'jangc dorn yaac maaih m'jangc dorn nyei nyauv. Yaakopv oix zuqc caux ninh ong-daa borngz. Ninh nyei auv-jueiv mbuo yaac fih hnangv nyei, laanh borngz laanh. Mv baac yietc zungv yiem Tin-Hungh ganh gunv njiec daaih. Naaiv se benx mbuo baamh mienh dongh waac ginv muangx yaac gan Tin-Hungh nyei leiz wuov deix mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx gan yaac muangx yaac sienx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, dongh Ziouv laengz nyei waac zungv oix ndortv. Ziouv laengz nyei waac ninh maiv bungx ndortv, ninh zungv oix bun meih. Meih ganh oix zuqc nanv wuonv. Liuz nor, taux ziangh hoc Ziouv ganh jangx taux meih. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.